Yoo, ɲiŋ ne mu n na kacaa la siidulaa sabanjaŋo ti miŋ be dendiŋ moo la kumakaŋo la miŋ ko, sunna dunkeelu le jaamoolu be ɲoo loo Gambiya kono, aniŋ Gambiya ye banta la tuma doo, wo bee mu a la ŋaniyoo le ti. Baawo sunna dunkeelu bee mu kiliŋ ne ti. Ko wolu mu jaameŋ kuntaŋolu le ti, i ɲanta la puru ka boyi. Wo diyaamoo, miŋ ka diyaamoo laa niidiyaa la, m be wo le jaabi kaŋ de hani bii, ɲiŋ ne mu n na kacaa la siidulaa sabanjaŋo ti, saayiŋ saabula a ye diyaamu n ka a la kumoolu jaabi. Niŋ londoo la, aniŋ horomoo, niŋ daajikoo, niŋ buuɲaa, fo niŋ waatoo miŋ na n ka n faa taa kamali niŋ a ye kuma jawoo fo ŋa a la jawoo maamurundaa kaŋ ko a ɲanta ke la ɲaamiŋ ɲaama. Continue la diyaamoo la baŋ. Koolu ye n ko, dindiŋolu le be n bulu la minnu ye a loŋ kaafiri dindiŋolu le mu i ti, bari i la wuluulaalu mu kaafiroo ti, saayiŋ itelu tuubita le, i sonta moolu ma le. I la wuluulaalu mu kaburu batulaalu le ti, i la wuluulaalu mu jalaŋ batulaalu le ti, i la wuluulaalu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i maŋ diinoo loŋ, bari i wuluulaalu maŋ soŋ ɲiŋ moolu ma, bari i la ɲiŋ dindiŋolu, masha Allah, ŋa wolu katamari le, wolu sonta moolu ma le, bari domoroo maŋ soto, dunfeŋ maŋ soto, laadulaa maŋ soto, ali m maakoyi i sadaa le, i ye i buloo loo, i ye sadaa juumee i buloo kono. I ye naa, i ye wolu nataali. I ye a fo i ye felenti n ka ali a je le. I ye naa jaamaŋ kuntaŋolu loo, jaamaŋ kotoo barakariŋ doolu kaara a la. A haatari be a loo kaŋ jaamaŋ kotoo meŋ kaara a la, wo maŋ a nifaa faŋ feŋ. Ala taala ko jalla wa ala, Mansa baa, Mansa kellanke. A be miŋ fanaŋ fo kaŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, kumoo foloo dulaa ɲiŋ tuma doo, jee lafita kana la domandiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Araabu karannaalu, i ka taa sadaa daanoolu la Araaboolu yaa. Niŋ i naata, niŋ i futata jee waatoo miŋ na, a ye kumakaŋolu le dadaa, a ye i tunkaŋ. Biriŋ a ye i tunkaŋ ko wolu ka wo kumakaŋolu le fo Araaboolu ye. Araaboolu ye naa sadaa jurumee i buloo kono, i ye naa jaameŋ kuntaŋolu loo. Janto, m be murundiroo miŋ ke la a kaŋ jaŋ foloo foloo, sadaa daanoo miŋ a ka a fo. Ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti niŋ itolu ka ɲiŋ fo, ate maŋ ke moo foloo ti miŋ ka ɲiŋ fo. Itolu ka ɲiŋ diyaamu baake ko Araabu karannaalu, i ka taa Araabu duu le ka taa sadaa daani naŋ. I ka wo fo baake. Bari m be a fo la i ye foloo foloo, sadaa daanoo la kiitiyo be ɲaadii le sariyaŋo kono? Sadaa daanoo n si a fo i ye ko wo maŋ ke kasi ti. N lafita ŋa a fo, aniŋ Ala ka a fo Alkuraanoo kono ko, wa fi amwalihim haqqun lissa'ili wal mahrum. Lissa'ili jaŋ wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko meŋ be sulariŋ sadaa baa, a ka taa ka sadaa tiyo daani. Araaboolu ye i la kodoo miŋ kafu ɲoo ma i la jakoolu puru ka a dii fuwaaroolu la. Ite taata jee, i ye daani, n si a fo i ye ko wo daaniroo maŋ ke kasi ti de, kiliŋ de. Daaniroo masruu. Sariyaŋo le mu a ti, a daata le. Moo ye miŋ ye a loŋ ko sartoolu timmata le, fo niŋ a ye a tara ko moo le mu ti miŋ ye a loŋ ko i jaatoo be kendeyaariŋ, i balanta puru ka katoo ke, i ye sembe puru ka taa moolu daani, wo maŋ daa. Bari n si a fo i ye ko wo daaniroo wo, saayiŋ wo kompeyaa baŋ, wo le mu wo laa baŋ aniŋ moo ye tara ɲiŋ diinoo kono, a ye tara siiriŋ, a ka dindiŋolu be a buloo kono, a maŋ taa dookuwo ke, a maŋ feŋ wo feŋ ke, a ka wandi diŋolu bula, a ka a fo i ye ko ali taa sadaa daani naŋ, ate be siiriŋ, a de itelu bee jaatoo be kendeyaariŋ. I ka miŋ fo ko almuudiyaa. A dii si katoo ke noo le, almuudiyaa, i be semberiŋ wo le la, i la baluwo bee. Jumaa le ka wo ke, sunna dunkeelu buka wo ke de. Jumaa le be keeriŋ minnu ye a loŋ ko ɲiŋ diinoo kono, moolu ka dunoo siti, i ka taa siyaaree la bandi taariŋ taariŋ, baawo wo bee mu businessoo le ti, baawo i ka moolu kumandi, i ka a fo i ye ko m be naa siyaaree la, fuwaaroolu la hakoo ka a buusi musilimoolu la. Ka a fo i ye ko niŋ ali naata jaŋ, ali be duwaa wo duwaa ke la jaŋ, ali la haajoo le be jaara la. Wo be diinoo kono mintoo maa faŋ? Wo niŋ sadaa daanoo jumaa le fisamanteyaata? N tara sadaa daani. Jumaa le fisamanteyaata? Ŋa sadaa daani naŋ, ŋa taa ŋa masruu'o ke, ŋa projetoo loo. Minnu ye a loŋ ko, sadaa daanilaa niŋ minnu ye a loŋ ko, moolu si hee katu de. Ate le ye a tinna m be ɲiŋ kumoo faŋ, nte be miŋ fo la kaŋ, ka n faŋo le maa. Minnu ye a loŋ ko i ka nasoo safee ɲiŋ diinoo kono, i ka a waafi, i ka nasi waafoo ke ɲiŋ diinoo kono. I ka ɲiŋ safee, i ye wo bondi mintoo sariyaŋo kono, fo wo mu sariyaŋo le ti baŋ? Safee kuma ka sariyaŋo le mu a ti baŋ? Kaatumoo safoo ka, kaatumoo daa ka moolu kuŋolu dundi jee ko kuu jamaalu ke. Mooriyaa kuwolu minnu ka ke jee kuu jamaalu to, fo wolu daata le baa? Wolu maŋ daa, bari niŋ i ye wolu kiitiyo jiibee, wolu jawuyaata le ko. Bari hani niŋ i ko a maŋ jawuyaa, bari fo wo be sariyaŋo kono le baŋ, fo wo masruu'o le ti baŋ? Wo maŋ ke sariyaŋo ti ko, daandiroo wo daata le ko. Woto niŋ i taata daandiroo ke naŋ, wo le ye a tinna m be a fo la i ye ko, wolu minnu ka taa ka daandiroo ke naŋ, i naata i ye jaameŋo loo. Wo jaameŋo foloo, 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 i ye i la bankoo ɲiiɲandi, kaatu i ye feŋ kendoo loo jee, miŋ ye a loŋ ko moolu si sali jee. Hani itolu ye a loo ŋaniya jawuyaa le kamma, bari moolu si sali jee, minnu ye a loŋ ko wolu be sali la niŋ ŋaniya kendoo le la, Ala batoo kamma. Moolu si i foɲondiŋ jee, wo nafaa warata le de. Bari minnu ye a loŋ ko, atelu minnu ye a loŋ ko, ali ka moolu kumandi daa wo daa, ali be gamoolu londi la, ali be a fo la musoolu ye ko ali naa naŋ jaŋ, dinkuu duwaa le mu, niŋ i naata jee i la haajoo le be jaara la, ali be moolu la kodoo taa la, biriŋ siyaaree kuwolu niŋ kuu jamaalu. Fo wo mu sariyaŋo le ti baŋ? Wo maŋ ke sariyaŋ ti de, moori keebaa de. Niŋ i ye wo niŋ daandiroo sumaŋ, i ye i kompeeyaa, i maŋ kiliŋyaa de. I ka diyaamoo miŋ fo tenteŋ, i ka ali faŋolu le waaɲaari. A daata nte ye ŋa taa Araaboolu yaa, n ko i ye ko ali n soso daa, baawo fuwaaroo le mu n ti haa. Wo daata le. Bari ite bii, ite haaɲi la bii, i ko ka taa Araaboolu yaa, i ye taa loo jee, i ko ka tabuloo le kosi jee, ko moolu be naa gamoolu la, walla i ko be naa siyaaree le ke la jee Araaboolu yaa, ite haaɲi la wo la. Kaatu a maŋ ke sariyaŋo ti. Bari nte si haaɲi ŋa taa Araaboolu yaa, ŋa sadaa daani. Woto wo le ye a saabu wolu maŋ ke kuu ti, i be miŋ fo kaŋ, i la kumoolu maŋ ke loodulaa ti, i la kumoolu maŋ sahayaa. I ye a je le, a sadaa musilimoolu ye a taa daandiroo ke naŋ, a ye taa, a ye jaameŋo loo. I la diyaamoo fanaa kono jee a ko, wolu ka dindiŋolu minnu, i ka a fo, wolu ka miŋ fo Araaboolu ye. Ate faŋo le si a la kumoo seyinkaŋ noo, moolu ye a moyi le. Niŋ wolu taata Araaboolu yaa, i si a fo i ye ko, ɲiŋ diŋolu mu kaafiroolu le ti, ɲiŋ mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko, faamaawolu mu fenkoolu, kaburu batulaalu le ti. I ka kaburu batu kumoo miŋ fo jee, tooɲaa le mu, wo mu tooɲaa le ti. N na suufii kundaa, ntolu ŋa miŋ tara, wo le mu ɲiŋ ti ko, kaburu batoo moolu ka wo ke le, n ko wo le ka ali kamfaa. Wo mu tooɲaa le ti de. Niŋ moo wo moo ka taa ɲiŋ kaburoolu to, i ko ka taa siyaaree le ke jee, i ko ka barakoo le ɲiniŋ furee la jee. I ka kodoo ke jee ka a fo ko niŋ i duwaata jee, wo la kuwo, i be barakoo, i ka meŋ fo ko at-tabarruku bil qubur. Wo mu kaburu batoo ti, wo maŋ beteyaa. M maŋ a fo i ye taa duwaa furee ye de. Bari ko ka taa duwaa le ɲini jee, ko ite la haajoo le be jaara la. Wo mu kaburu batoo ti ko moori keebaa, i te wo bayi noo la de. N ko ali ka a fo wahabiyaalu, ɲiŋ wahabiyaalu, ali ka a fo wahabiyaalu. Kiilaa la sunna, kiilaa le ye wo kuwo bayi. Wo be safeeriŋ sariyaŋo le kono. I ka a fahaamu le. Woto saayiŋ, muŋ ne mu daliiloo ti? Wo koolaa i ye kumoo miŋ bee tembendi i ko, niŋ wolu taata Araaboolu yaa, wolu ka kumoo miŋ fo, i ye kumoo ɲiŋ taa, i ye a tembendi ɲaamiŋ ɲaama, i be faniyaa le la. Kaatu, i te moo kiliŋ buloo muta la Gambiya, Senegal, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Côte d'Ivoire, wo ye taa fo, n si a fo ko musulime duu muumee bee, ka taa fo Mauritanie, sunna dinkee kiliŋ te jee minnu ka taa sadaa daani naŋ Araaboolu yaa. Ite taata i ye moo le je miŋ ye a loŋ ko ite ka ɲiŋ kumoolu minnu fo tenteŋ, a maarii ye wo kumakaŋolu ɲiŋ taa, a ye i bee tembendi, a ye i tembendi, a ye i tembendi, a ye i tembendi Araaboolu yaa. I ye jumaa le je wo la? I be faniyaa fo la doroŋ. I ye jumaa le je wo la? I maŋ moo je wo la. Niŋ i ye a tara i ye moo je, moo fo miŋ ye wo ke. Bari atelu be miŋ ke kaŋ diinoo kono, ka moolu nakari diinoo kono, ka kuma diimaa fo moolu ye, ko i ka moolu la haajoolu lelu jaara, minnu ka wo kuma diimaalu fo, walla ka kuma diimaa jamaalu le fo de. Bari i maŋ a je ite ɲiŋ bee tembendi, a maŋ keeɲaa la. Kaatu i niŋ moo maŋ taa miŋ be taa Araaboolu daani la, a taa ɲiŋ kuma siifaa la fo ite ye tara jee. Moolu minnu ka taa Araaboolu daani kodoo la, i nene te a je la, sadaa daanoo la Saudiya, i nene te a je la minnu ye a loŋ ko ite niŋ wolu maŋ taa ka a fo ko wo ka taa ɲiŋ kuma siifaa lelu fo. Niŋ miŋ taata jee fanaa, a maarii ye kuma fo jee miŋ maŋ tara jee, wo maŋ beteyaa, ntelu maŋ wo loŋ de, nte te wo fo la noo. Bari n si a fo noo ko moo si taa noo jee miŋ ye a loŋ ko a ye sadaa daanoo ke, a be miŋ to tooɲaa, a ye a fo ko ɲiŋ projet kari le be m bulu. Wo beteyaata, moo si wo ke. Bari moo fanaa si naa taa noo jee miŋ ye a loŋ ko sunna dunkeelu kono, a ye kumoolu fo minnu maŋ tara ke, wo fanaa bee si ke noo le. Komi ko wo mu daajikoolu ti miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋolu bee le be wo ɲaama, komi ko atelu be miŋ ke kaŋ diinoo kono. Ali be nendiyaa kumoolu fo la, ali be a fo la moolu ye ali naa jaŋ, niŋ moo wo moo naata jaŋ, i la haajoo bee be jaara la le, dinkuu duwaa bi jaŋ, ɲiŋ niŋ ɲiŋ bi jaŋ, ɲiŋ niŋ ɲiŋ bi jaŋ, ɲiŋ niŋ ɲiŋ bi jaŋ, ɲiŋ siyaaree dulaalu, i maŋ a je wolu ka kodoolu jurumu ali buloo kono. Wolu la haajoolu jaarata wo, i la haajoolu maŋ jaara wo, saayiŋ ali la haajuu te jee, baawo ali ka wolu la bulufeŋo ɲiŋ, ali ka wo le ɲini. Woto ɲiŋ mu wo moolu la jikoo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka a ke. Niŋ moo wo moo ka a ke kara wo kara la daameŋ doroŋ, n si a fo ko a maŋ beteyaa, moo wo moo niŋ i be miŋ to i ye tiliŋ. Bari hadamadiŋo, niŋ i ye moo je a taata dulaa to, a niŋ kodoo naata, i te a kiiti la ka a fo kaari be a taata ɲiŋ dulaa kaari, a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo. Ite wo, niŋ i ye wo fo de, i ye faniyaa le fo de. Bari atelu ka miŋ ke, ntelu ŋa wo seedeyaa le, ali ka minnu fo, ali ka moolu kumandi ɲaama ɲaama, puru ka taa ali la Gambiya dulaalu to, aniŋ siyaari dulaalu to, ali ka kumoolu minnu fo, nendiyaa kumoolu minnu fo, ntelu ŋa wolu bee seedeyaa le. Continue. I duŋ ka i kali ka a fo i ye ko, in aradna illa al-husna. Ntelu maŋ lafii feŋ feŋ na, ŋa a ke muŋ ne ti, m be ɲiiɲandiroo ke kaŋ meŋ na, wo le mu ɲiiɲandiroo doroŋ, ɲiiɲandiroo doroŋ. Ŋa a ke wo le kaŋ, ŋa ɲiŋ jaamoo loo wo le kaŋ. Ala Taala ko, wallahu yashhadu innahum lakadibun. Konoto fili Mansoo, jalla wa ala, Mansa baa, Mansa kallankeo, a be seedeyaariŋ ali le la, a be a londiŋ ne ko, ɲinnu mu wuloolu le ti, i be wuliyaa le la. Haa, jumaalu le mu wolu ti minnu ye a loŋ ko i ye masjidi daaru loo biriŋ jamaani kotoo la, kiilaa la jamaanoo la, minnu ye a loŋ ko i ye masjidi daaru loo, minnu ye a loŋ ko i ye masjidi daaru loo. Alkuraanoo ka diyaamu wolu la. Bari a maŋ a fo i ye ko, minnu bota la, minnu ye a loŋ ko wolu le ka bo jaŋ, i ka taa Saudiya, i ka taa sadaa daandaŋ Araaboolu yaa, i ka naa ka jaameŋolu loo, i be faniyaa la. Ntelu maŋ wo loŋ de. Ala maŋ wo fo i ye de. Bari a si ke noo moo doolu, i ka a loo puru ɲiŋ kamma la ko. M be miŋ fo la jaŋ, miŋ mu tooɲaa ti, baawo ntelu la programme mu Sawtul Haq al Islami, Islaamoo kumakaŋo tooɲaa. Wo fanaŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, n ko i ye ko ntelu ka tooɲaa le balundi. Tapaleyaa miŋ i ka diyaamu a la, i la bundaa mu wo le ti jaŋ, wo be karoo bee la. Sunna dunkeelu yaa, sunna dunkeelu tanoolu, moolu la daajikoolu le maŋ kiliŋ. N lafita ka miŋ fo jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, sunna dunkeelu ka taa jaameŋo, ka taa Araaboolu yaa, ka taa kodoo ɲini naŋ ka naa ka jaameŋo loo, tooɲaa, doolu bi jee ka jaameŋo loo, bari niŋ i ye jaameŋo loo fanaŋ, i la wo jaameŋ loo kono. Jaameŋ looɲaa doolu bi jee. Jaameŋ loolaa fanaŋ ka profitoo soto jee le, a fanaŋ ka gaɲidoo soto jee, miŋ ye a loŋ ko a la bulunaŋo, miŋ be ke la kurusoŋo ti. Wo ka soto le. Nte de n te a fo noo ko ŋa kaari le je a ka soto, bari wo si ke noo le. Bari n si a fo a si ke noo le. Moo ye taa Araaboolu yaa, sadaa daani naŋ jee. Ahaa. Ɲiŋ dulaa kummaayaata baake. A ye taa sadaa daani naŋ jee, a naata daameŋ doroŋ, Araaboolu ye kodoo dii a la, a taata, i ko a ye jaameŋo loo, a taata a ye jaameŋo loo, bari kodoo too miŋ tuta jee, a la jaameŋ loo too miŋ tuta jee, a fanaŋ ye wo ke a la baluwo ti. A si ke noo moolu ye wo ke. Bari niŋ moo ye wo ke fanaŋ, nte te a fo noo kaari le ye wo ke. Bari wo maarii ye kuu kende baa le ke, baawo muŋ ne ye a tinna? Atelu taata sadaa daani la. Atelu taata, atelu naata. Atelu ye katoo ke jee. A naata naa muŋ ne ko de, a ye jaameŋo loo. Puru ɲiŋ kamma la a fanaŋ si nafaa soto jee. Ate ye wo jaameŋo, ate ye wo kuwo miŋ ke jee, a maŋ baraajoo soto jee de. I ka a fahaamu le, ate ye wo kodoo miŋ domo, niŋ a tara ko a la ŋaniyoo miŋ ɲanta puru ɲiŋ kamma la ko, a bi taa wo kodoo ɲini naŋ puru ɲiŋ kamma la, niŋ a ye profitoo soto jee daameŋ doroŋ, gaɲee, a si wo domo. Tooɲaa, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ baraajoo soto. Bari a ye kuu le ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye jaameŋ loo miŋ ke jaŋ, a ye musilimoolu nafaa baake. Bari a be wo le ɲaama, i ko miŋ fotandi, a be wo le ɲaama hani ntelu faŋolu la, alifaafolu la jamaanoo la, a be wo le ɲaama, i ka jaameŋ loo miŋ fotandi teŋ. Wo le ye a tinna Mandinkaduu i ka a fo ko jaameŋ buka bali loo la. Wo kuu kiliŋo miŋ i ka a fo teŋ, wo tapaleyaa kiliŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka a je saatee moolu la, si a fo ko sawusa n na jaameŋo, ɲiŋ ne maŋ ke nte n na jaameŋo to, n lafita ali ye m maakoyi ɲiŋ na. Ɲiŋ ne maŋ ke nte n na jaameŋo to, n lafita n na jaameŋo ke la tenteŋ. Ɲiŋ ne maŋ ke nte, saatee wo saatee wo bi jee le. Suufi kundaa, n na alifaalu yaa, muŋ ne ye a tinna, kaatu alimaamoo fanaŋ niŋ a la fee moolu, i fanaŋ ka bulunaŋondiŋo soto wo kono le de, ntelu bee ŋa wo le loŋ, wo mu kuu sabatiriŋo le ti ko. I ka a fahaamu le. Aniŋ fanaŋ n na jaameŋolu kono Mandinkaduu, i si a je saafe, Alfaatiyo, salaatu ala nabi, ali ŋa duwaa sadaa boolaalu ye. N ko wo Alfaatiyo, niŋ i ye a je i be bambandiŋ kaŋ jaameŋolu kono. Sadaa miŋ ka soto jee bulunaŋo, kandiyolu bi naa la, kodindiŋolu bi naa la, bari a ye a tara ko sadaa sariyaŋo kono, a maŋ ke ka a fo ko wo le mu sadaa dii dulaa ti. Sadaa si dii noo, sadaa ka dii jumaalu le la, minnu hawlamaayaata a la. Bari a maŋ ke ka a fo ko ka naa jaameŋo kerekere dammaa, ka sadaa dii jaameŋo dammaa to, ka fuwaaroolu tu jee, hani ko, ka a fo ko sallaalu le ka naa jee, n ko itelu ka a fo wo le kamma ka a fo ko, ali naa naŋ puru niŋ i ko Alfaatiya daameŋ doroŋ, moolu ka sadaa samba naŋ jee. Hani niŋ a tara ko moolu minnu be suwo kono, wolu le fuwaariyaa diminta itelu ti. Moolu ye naa ka sadaa dii itelu la, itelu ka baluu, i la baluu ɲaa ye sooneyaa. Ntolu la moofinduu Mandinkaduu wo le bi jee de, ŋa wo le loŋ, wo le ye a tinna ɲiŋ Alfaatiyo ka a kuwo bambaŋ baake jaameŋo to, si a fo ko ali ŋa duwaa sadaa boolaalu ye. Bari i ka wo miŋ bee fotandi, wo mu moolu la feeroolu le ti, minnu ye a loŋ ko puru ka bulunaŋo soto. Woto niŋ Araabu karannaalu taata Araabu duu, i tara jee sadaa daandi naŋ, i naata, niŋ i ye jaameŋolu loo, too miŋ tuta jee i ye a domo, wo be le komi ko ali la moolu ka miŋ ke, i ye moolu kumandi gamoo la, i ye jansoolu dii i la, wo jansoo ɲiŋ miŋ tuta jee, i fanaŋ ye wo domo, i ye moolu kumandi siyaaree la, i ye jansoolu dii i la, wo jansoo miŋ tuta jee, i ye gaɲee miŋ soto jee, i la depansoo koolaa, i ye wo domo. A be wo le ɲaama miŋ be a la jaameŋo to, ko m buta miŋ fo kaŋ, i fanaŋ ka moolu kumandi miŋ na, n na jaameŋo, n sulata ɲiŋ niŋ ɲiŋ na. Wo le mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be diinoo kono, a be siyaariŋ suufii kundaa, ate wo kuu kiliŋo le mu wo ti. I ye a kalamuta le. Woto n si a fo ko i la kuma bee ɲaata kontine koteke. Woto ɲiŋ buku neke jaameŋolu meŋ bee be looriŋ tu. Niŋ i ka aliyanko itelu be Ala niŋ a la kiilaa le la kumakaŋo fo ke la wo jaameŋo kono la. Ali a fo i ye ko ali be wuliyaa le la. Ala la daaroo le mu, jalla wa ala, mansa baa mansa kallankeo. Ala le ye a banke. Ali a fo i ye ali be wuliyaa le la. Kaatu itelu ye a loŋ muŋ ne la ka misilimoolu talaa. Wala dano. Muŋ na ite be miŋ fo kaŋ hani bii de, i maŋ i dahaa, n te n dahaa la, i la faniyaa fo la. Ye, sunna dunkeelu ye jaameŋo miŋ bee loo ɲiŋ duniyaa kono, a ka munta ŋa Gambiya taa ŋa wo ke kiliŋ ti. Ite lafita a fo la, wolu moolu buka Ala too fo jee, buka kiilaa fo jee. Haa, i ko wo be faniyaa le ti. Moori Keebaa, ite le faŋo be faniyaa fo la. Wallaahi, hani i fee moolu, i niŋ minnu bee be kuu kiliŋ, minnu be i faasaa kaŋ i hakkiloo kono, i faŋo le ka a fo i hakkiloo kono, ɲiŋ de, ɲiŋ wo ka be faniyaa fo la jee de. N ko ka faniyaa fo bula. Ka a faamu le, minnu ye jaameŋo loo, jaameŋ loo, hadamadiŋo la ŋaniyoo Ala le ye a loŋ. Ala ɲaasilaŋo a be jandi wo la, Ala ɲaasilaŋo miŋ ye a loŋ ko kiilaa biriŋ a be diyaamu la ko attaqwa hahuna, a ye sisoo le coodi. Minnu ye i la jaameŋo loo, ite ko, i buka Ala fo jee, ka kiilaa fo jee, ka Ala kele jee aniŋ kiilaa, ite ye wo le fo, i la wo kumoo mu faniyaa le ti de. Wolu la diina fahamoo niŋ i la diina ɲaa tambita wo la le ko. Doo bi jee faŋ, i si miŋ fo noo, tuma doo moo doo bi jee, ite be i la jaameŋo to, m be miŋ fo la, wo fanaŋ kummaayaata baake. Baawo m be kacaa la, n ko n ka nafaa dii moolu le la. A ka kumoolu minnu fo jaŋ, a si ke noo sunna dunkeelu, moo si tara jee minnu ye a loŋ ko i ye jaameŋo loo, i be saatee kono, i niŋ saatee moolu maŋ beŋ i ye i la jaameŋo loo i faŋ ye. Wo si ke noo. A daa si daa noo sartoo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite ka Ala batu ɲaa miŋ ke la jaameŋo kono, a maŋ ke sunnoo la landiri ɲaa ti. Minnu ye a jiibee ko, ite wo bondi noo la atolu buloo kono, kiilaa ka sali ɲaamiŋ ɲaama, saloo koolaa ka minnu bee ke, a ka diinoo taamandi ɲaamiŋ ɲaama, minnu ye a loŋ ko a be dendiŋ a la yaamaroo le la, sunnoo mu miŋ ti, niŋ moo ye a je ko atolu buka wo taamandi ali la jaameŋo to, aduŋ alifaalu ka kuwolu minnu ke, atolu ka wolu kuu kutolu le taa, ali ka wolu fanalu taamandi jaameŋo to kafuriŋ sunnoo fee rek. Niŋ ali niŋ i maŋ beŋ, i si i la jaameŋo bondi noo i faŋ ye, i taa loo i faŋ ye. Nte tuma doo, ite ka diyaamu wo bundaa le la. Wo si ke noo de, ŋa a loŋ ko, ali laata ɲiŋ na ko, wo sotota n na moofinduu le. Sunna dunkeelu niŋ i tanaloo buka beŋ. Aduŋ niŋ i niŋ moo la Ala batu ɲaa maŋ kiliŋ, te i la jaameŋo loo i faŋ ye, komi ko ŋa a fo ɲaamiŋ ɲaama, n ko i ye ko alifaa fo la jamaanoo la, moolu ka kuyaa le ke i la jaameŋo la, m bota ŋa wo diyaamoo fo i ye le, wo kuma kiliŋo le mu. Ite be miŋ fo kaŋ jee, ite be faniyaa fo la doroŋ, bari ntolu ka tooɲaa le fo. Sunnaalu ka meŋ ke, wo jaameŋ siifaa le ɲanta boyi la le. Hani wahabiya minnu ye a loŋ ko, i kuŋ konkondiŋolu le mu, wolu doolu faŋo nte koota le, ko a ɲanta boyi la le. Ibn Taymiya faŋ be wo kono le. Al mujassim, al musabbih. A ko a ɲanta buruga la le parak. Yoo, saayiŋ ɲiŋ jaameŋ meŋ fele n ti Ala Taala ye a la kumakaŋo naatindi ɲiŋ Alkuraanoo kono, kiilaa naata moolu yaamari, ka ali be wo kisatoo faamuyaari ɲaameŋ, i taata jaameŋo ɲiŋ taa ka a jani, ka a bee boyindi, ka a buruga ka a jani. I ka a faamuyaa le. Saayiŋ ɲiŋ Boko Haram jaameŋ mennu be keriŋ, Daesh, Khawarij, Wahabiya, a jaameŋ muumee bee tu, i bee la lasiloo bota jaŋ ne. I ye a loŋ feŋ feŋ ndiŋ, i ka feŋ doo je miŋ ye a loŋ lasiloo be a la, bari lasili kuntaŋo le mu, a maŋ ɲaŋ ka ke. Hakikatan, feŋ doo bi jee miŋ ye a loŋ lasiloo be a la, lasili barakariŋo mu, wo ɲanta ka ke le. Hakikatan, kana n soso, niŋ i ye n soso, i te tiɲaa. I be wuliyaa fo la, i la ɲiŋ bee, i be ɲiŋ bee fo kaŋ ɲiŋ kumoo miŋ te bete tindi, i be wuliyaa fo la jee. Faniyaa dammaa, i be wo dammaa ne fo kaŋ. I faŋo ye a loŋ ne ko i be faniyaa le fo kaŋ. I ka a fahaamu le. Jaameŋo la kuwo n ka miŋ fo jee de, wo le be sabatiriŋ jee. Ite moo la jaameŋo coodi la, miŋ ye a la jaameŋo loo, i ka a fo a ye ko i la ɲiŋ jaameŋo mu jaameŋ kuntaŋo le ti. Haa, i ye jaameŋo meŋ loo nuŋ, kiilaa jamaanoo ka a fo miŋ ye ko Masjidi Dirar, wo mu wo le ti, a lasiloo bota jee le, i be faniyaa fo le la. I be faniyaa fo le la. Miŋ mu jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, niŋ moo wo moo ye jaameŋo loo, i keta moo wo moo le ti ɲiŋ duniyaa kono, I be kafu wo kafu le kono ɲiŋ diinoo kono, i be mazhabu wo mazhabu le to. Bari i ye a loŋ ɲiŋ ne kamma tooɲaa tooɲaa i la ŋaniyoo puru ka moolu fatandi, ka musulimoolu batari. Wo be le komi masjidi dirar. Saayiŋ wo mu jumaa le ti? Ɲiŋ ne mu kumoo ti. Ite ka miŋ fo, niŋ ite ka wo fo ɲiŋ doo fanaŋ ma, niŋ ɲiŋ doo fanaŋ ye wo fo ite ma, diyaamoo kacaa, ɲoo saboo te baŋ na. I ka a fo ɲiŋ ne ɲoo tuumoo, ɲoo tuumi kenseŋo te bo la fo kaŋ. I maŋ tara sariyaŋ kuma kesoo fo kaŋ de, moolu si miŋ moyi. Bari hadaajari kumoo niŋ kamfandiri kumoo doroŋ, i be wo le ke kaŋ, i maŋ a je la diyaamoo faŋo ka fatiyaa ɲaamiŋ ɲaama. I buka a fo niŋ daajikoo la, i buka a fo niŋ horomoo la, i buka a fo niŋ buuɲaa la, bari i ka diyaamu ko a diyaata ɲaamiŋ ɲaama. Kiilaa ka a fo miŋ wo la ko, إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستح فاصنع ما شئت. A maŋ nte be diyaa n ye kuu ke la rek. Fo kiilaa le maŋ a fo. Hakikatan, من سن في الإسلام سنة حسنة, aniŋ ka taa من سن في الإسلام سنة سيئة. Hakikatan, kana n soso, niŋ i ye n soso, i si a ke khasaara. Wo le ye a tinna Imam Bukhari ko, meŋ foloo ye ɲiŋ sanna, meŋ be dendiŋ a togoo duŋ, moo lafita i faa la, kaafiroolu ye i muta i lafita i faa la, i ko i ye ko ali n dugu niŋ ŋa arakaŋ fula sali. Arakaŋ fula saloo ka a sali janniŋ i ka i faa. A ko meŋ foloo ye a sanna, wo le mu kiilaa la sahaaboo doo ti, niŋ n maŋ ɲina fo Xubaybu loŋ baŋ, niŋ a tara n maŋ ɲina, bari kiilaa la sahaabe doo, wo le ye wo sunna kaŋ keyandi. Jaboolu ye i muta janniŋ i ka i faa, ali n soŋ ŋa arakaŋ fula sali. Ate le wo sunna kaŋ keyandi, ate le wo dundi ɲiŋ alisilaamoo kono. Hakikatan. Kuu la foloo diŋo lemu. A ɲimmaa baa. Yoo, saayiŋ n baadiŋ musilimoolu, ŋa taa lonnaalu la bankewo to. N be sula la wahabiyalu bulu la. N be miŋ fo la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, i bota ɲiŋ de miŋ fo kaŋ teŋ, i ka a fo miŋ, kiilaa ka a fo miŋ ye ko, من سن في الإسلام سنة حسنة. Moo miŋ ye feŋ ke sunnoo kono, bari wo niŋ i la ɲiŋ diyaamoo, i be miŋ fo kaŋ teŋ, i maŋ ke bundaa kiliŋ ti. N maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna i ye a naati, bari wo kamma wo ye a sabu hani wo ɲaa wo ɲaa, n be feŋ diŋ fo la jee. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ka feŋ taa, kiilaa ka a fo miŋ na ko, من سن في الإسلام سنة حسنة, wo maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko, i maarii ye i miira ye feŋ naati, i maŋ a je ɲiŋ hadiisoo atolu maŋ a faham. Ɲiŋ hadiisoo a koyitanta ma ko ali maŋ a faham, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo le ye a tinna atolu ka kuu ke diinoo kono miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara jee. Tafundoolu to, aniŋ kumakaŋolu niŋ kebaaroolu minnu maŋ tara jee, minnu maŋ lasili soto, i ka a fo a ye ko, haa, niŋ i ye wo bondi ali bulu doroŋ, sunna duŋ kiliŋ minnu ye a loŋ ko londitiyolu le mu ti, niŋ i ye wo kuwolu bayi doroŋ, ko bidaŋo le mu a ti doroŋ, ali ko kiilaa ko من سن في الإسلام سنة حسنة. I maŋ a je. I maŋ a je, i maŋ a je, ali maŋ a faham. Ali ko, ali ka ɲiŋ dulaa mu diyaamoo ti, i be ka a jamfata baake. Ok. Jee ali maŋ diinoo faham, wo le ye a tinna. Bari ɲiŋ i ka miŋ fo teŋ, saloo, niŋ moo ko, sahaabiyoo ye miŋ ke, komi ko, moo naata miŋ ye a loŋ ko, a ka a be faa, i ka a ko n batu ŋa arakaŋ fula sali. Haa, wo maŋ ke bidaŋo ti de. I ye a loŋ arakaŋ fula kawusa, ka arakaŋ fula sali, wo ye lasiloo soto sariyaŋo kono le. Wo le mu صلاة ركعتين. Haa, arakaŋ fula ka a sali, ka sali. Saloo mu sariyaŋo le ti. Woto wo maŋ ke ko, atelu ka miŋ fo ko بدعة حسنة. Ali ka miŋ fo ko bidiyaa, wo maŋ ke wo ti de. Bari atelu ye kuu jamaa le ke diinoo kono, minnu ye a loŋ ko wo maŋ lasili soto. Moo naata moo ye a ka a ye ko n be faa la, a ka a ye, haa, ok, i lafita janniŋ i be n faa la, n batu ŋa sali. Haa, saloo wo mu feŋ daariŋo le ti, i ye naafiloo ke. Haa. Wo ye lasiloo soto sariyaŋo kono le. Bari atelu ye kuwolu minnu ke diinoo kono, i siyaata le de minnu ye a loŋ ko i maŋ lasiloo soto. Bari niŋ wo kuu lasilintaŋolu diinoo kono, niŋ i ye ali bulu, komi ite bota miŋ fo kaŋ, saayiŋ i la diyaamoo be a tara wo la, biriŋ i ko kiilaa, i ko kiilaa horomoo, biriŋ i ye wo fo. Wo lasiloo bota sariyaŋo kono mintoo le to? A maŋ lasiloo soto sariyaŋo kono. Duwaa kono. Ala tanoo, i ye wo kumakaŋo ɲiŋ taa, i ye a londi, i ye Ala too fo, i ye Ala too fo, i ye Ala too fo. I ye naa muru koteke, i ye annabiyomoo horomoo taa, i ye a la, a fota sariyaŋo kono mintoo, wo maŋ lasili soto. Bari wo siifaa atelu be a fo la ko niŋ ali la alifaalu ye wo ke daameŋ to, ali si a fo haa, wo le mu ɲiŋ ti ko kiilaa ko من سن في الإسلام سنة حسنة. I maŋ ke bundaa kiliŋ ti. Feŋo miŋ ye a loŋ ko ite ye kuu naati sariyaŋo kono, سنة حسنة, sariyaŋo la kerekeroo ka wo timmandi, timmandiɲaa la miŋ ye a loŋ ko wo le sooneyaata, tariyaata. Wo le mu سنة حسنة. Bari a maŋ ke kuu kutoo ki jee de. I ka a fahaamu le. Yoo, woto wo mu wo bundaa ɲiŋ ne ti. Saayiŋ i si continuer, diyaamoo be jamfariŋ baake. Ali ye daliiloo dii n na Alqur'aanoo kono, meŋ be a yitandi la ko jaamaŋ kuntaŋ siifaalu Ala ko a ɲanta le puru ka loo. I ye a loŋ Ala ko jaŋ a ɲanta ka boyi. Woto ali fanaŋ ye n soŋ daliiloo la naŋ. Ka bo Alqur'aanoo kono ka a fo ko hani a ɲanta le. N Boko Haramolu, n be ali batundi, Daisholu, Khawarij, Wahabiyolu. N baadiŋ musilimoolu, lonnaalu ko. I be diyaamoo meŋ bee fo kaŋ hani bii, i la kuma kiliŋo, i be a bambandi kaŋ, niŋ i maŋ a fo n ye, n fanaŋ maŋ a fo n ye pour ka jaabiroo ke i la. Alkuraanoo ka miŋ fo, wo maŋ ke ka a fo ko, sunna dinkira ka jaameŋo miŋ loo bii, wo jaameŋolu ko, wolu mu, a too di, wolu mu batari jaameŋolu le ti, i mu jaameŋ kuntaŋolu le ti, i ɲanta pour ka boyi, ko Alkuraanoo ka wo le fo, n ka a fo i ye ko wo le maŋ ke tooɲaa ti. Kiilaa la jamaanoo ye misiroo miŋ loo, i ka a fo miŋ ye ko Masjid Dirar, Alkuraanoo ka diyaamu wo le la hani bii. Saayiŋ i ye wo le ta'wiilu, i ye a ta'wiilu, i ye a ke ɲiŋ jaameŋolu ti. Wo be faniyaa fo la jee, ta'wilun batil. N ka wo le fo i ye. I la niidiyaa kuwo kaŋ, bari i faŋo ye a loŋ ko i be faniyaa la de. Continue i la diyaamoo la koteke. لا يجوز بناء المسجد الجديد بقرب المسجد القديم ما دام أن المسجد القديم يتسع لأهل الحي. I maŋ a je jaŋ fanaŋ, bari i dunta kuloo kono koteke. I ye tiɲaaroo ke jaŋ, tiɲaari fula. I ko, لا يجوز بناء المسجد, bana, muŋ ne mu bana'u ti? لا يجوز بناء, bina'u, a maŋ ke bana'u ti. Woto n ko n ka miŋ fo i la karaŋo maŋ moo, i maŋ a je i muruta naŋ koteke. I ye kuloo maa, i ye tiɲaaroo ke. I diyaamuta ko, ما دام أن المسجد القديم. I maŋ a je. Wo fanaŋ i ye tiɲaaroo ke jee, tiɲaari fulanjaŋ koteke. I la ɲiŋ kuma kundiŋo kono. ما دام أن المسجد, أن المسجد le mu da, a maŋ ke أن المسجد. Kaatu أن حرف نصب وتوكيد. Woto i la kuloo faŋo maŋ fo ko. I ye a je le, yoo, i si continuer koteke ŋa taa. ذلك لا يجوز بناء المسجد الجديد بجوار المسجد القديم، حتى لو ضاق المسجد القديم بأهل الحي، وإنما المطلوب في هذه الحال العمل على توسعات المسجد القديم وزيادة البناء. I maŋ a je jaŋ fanaŋ koteke, i ye tiɲaaroo ke koteke. وزيادة على توسعات المسجد القديم. توسعات ɲaadi? A fo le ko tawsi', a si ke noo wo le mu tawsi', i la diyaamoo miŋ i be a fo ko wo mu tawsi', a si ke la wo le ti. Bari tawassu'at wo nteŋ. والعمل على توسيع المسجد القديم. I ye ka fahaamu le. I maŋ wo faŋo fo ko. A maŋ ke tawassu'at ti, bari tawsi' le mu. I ka fahaamu le. I ye tiɲaaroo ke jee, i la ɲiŋ kuma kundiŋo ko siiɲaa saba koteke. N ko i ye ko i la karaŋo maŋ moo. I la karaŋo maŋ moo ɲaamiŋ ɲaama, i la daajikoo maŋ moo wo le ɲaama, i la londoo fanaŋ sariyaŋo kono a maŋ moo wo le ɲaama. Continue. فيه ليتسع لأهل الحي. Lonnaalu ko, a maŋ dakaa ka masijidu kutamaa londi kotoomaa kaaraa la. Maadamanta kotoomaa be. Ok, n na audio sabanjaŋo fanaŋ, ŋa a miira siyaata le saayiŋ, n be jarita jaŋ fanaŋ, ŋa taa naaninjaŋo kama naŋ. Ka continuer ka jaabiroo ke a la kumakaŋolu la.